Адрама-триллер «Сабрада шкәакәа» ҳаԥсуа кинематографиазы жанр ҿыцуп. Ҳаамҭазтәи аҿар рхымҩаԥгашьа, реизыҟазаашьа уҳәа хатә знеишьала аарԥшра иҽазишәеит арежиссурахь раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟазҵо Александр Аблоҭиа. Афильм аҿы ахҭысқәа мҩаԥысуеит ажурналистика аҟәша астудентцәа рыбжьара. Астудентка Рафида лаудиториа даныҩнала, актәи аминуҭқәа инадыркны лҩызцәа лгәы иақәымшәеит. Хәышықәса курск аҿы рыцтәара шлықәшәо даназхәыцлак, аудиториа дындәылҵны дцон. Скәата ибыхьи? Алан Хәарцкиа, сара сырԥыс иоуп. Афилологиатә факультет аҩбатәи акурс аҿы аҵара иҵоит. Скәата ҳәа дсышьҭоуп. Сара сцәыҭҳәыс ҳәа сишьҭоуп. Исыцдубанда сгәы дырхынҳәып. Ҽыбмыргәаҟын, сара сбыцуп. Усҟәаҵ. Анаҩс арежиссиор ахәаԥшҩы идигало асценақәа удмырхәыцыр ауам. Рафида лкурс аҿы аҵара зҵо ԥыҭҩык рхымҩаԥгашьа иашамызт. Аҵәы рылеибаҵара, атәамбара уҳәа аҟазшьа бааԥсқәа аазырԥшыз ҟалеит. Ихаау уара уфатә? Изакәи? Ихаау уфатә, аҷкәын? Сара сыӡӷабуп. Ифала, ифала аҿаасҭа. Ари уажә ицәырыжәгаз закәи? Шәыҽқәа еихашәк, мамзар ишәхысҟьоит. Арҭ ахҭысқәа рышьҭахь ауп данцәырҵуа Асабрада шкәакәа. Лхымҩаԥгашьа дақәӡит Теона. Ауниверситет аҿы ауаҩшьра ҟалеит. Ари аҩызцәа еидызкылаз хҭысхеит. Ауаҩшьра ҟазҵаз дырԥшаарц азы ацәгьеиԥш еидгылеит. Абан дахьышьҭоу! Афильм леитмотив хадас иамоуп ԥшрала иԥшӡоу ауаҩы гәаҭала дҿаасҭазар шалшо. Ҳара ҳфильм аҿы рыҽҭырхуеит Аԥсны аҳәынҭқарратә аҿартә театр актиорцәа, астудентцәагьы рыҽҭырхуеит, астудентцәа сҩызцәа, ашкол иҭоу, иҭаҳхуан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы, еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы. Атриллер «Асабрада шкәакәа» аԥхьарбара иахәаԥшырц иааз рацәан. Гәахәарыла ирыдыркылеит ирбаз акиносахьа. Зегь раԥхьаӡа исҳәарц сҭахуп, иҭабуп идуӡӡа ҳҿар акы иахьалагаз, еидгылан афильм ахьҭырхыз. Асиужет даараӡа ибзиоуп, џьаргьы исымбац макьана афильмқәа иаҟарҵахьоу ԥсышәалала. Анҵамҭаҿы амаӡақәа зегьы ааҳарӡом. Асабрада шкәакәа дызусҭаз еилышәкаарц шәҭахызар, афильм «Асоциал» ҳәа YouTube аҿы шәахәаԥшырц шәылшоит. Аԥсшәа ззеилымкаауа рзы урыс бызшәала асубтитрқәа ацуп. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Арина Гәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.